Здравствуйте, ребята. Сегодня у нас русский язык для восьмых классов. Салам, uşaqlar. Bu gün 8-ci üçün rus dilidir və 17-ci dərsimizdə 17-ci dərs Azərbaycan스키 ковры, Azərbaycan xalçaları. Deməli, burada bir mətnimiz var, uşaqlar. Gəlin onu mən oxuyum və tərcümə edim. Так. Одним из древнейших видов Декоративно-прикладного искусства Азербайджана является ковроткачество. Azərbaycan dekorativ tətbiqi sənətinin ən qədim növlərindən biri, deməli, xalçaçılığa məxsusdur. Kovr üçün Azərbaycan xalqının nəinki gündəlik məhsulu, həm də onun əsas formalarından biri, onun səmava ifadəsidir. Azərbaycan xalqı üçün xalça təkcə məişət əşyəsi deyil, həm də onun ə bələdiyyədə bədii ifadəsinin əsas formalarından biridir. История коврового искусства Азербайджана уходит в глубь веков. Azərbaycan xalça sənətinin tarixi, ə, də, yəni əsrlərə gedib çıxır. Для древних жителей ковёр был одним из основных предметов обихода. Yəni Azərbaycan ə, deməli qədim ə, sakinlər üçün xalça əsas məişət əşyalarından biri olubdur. Так. Na eto ukazyvayet danny arheologicheskikh issledovaniy, kotorye provodilis' na territorii Azerbaydzhana. Dergi, bunu Azərbaycan ərazisində aparılan arxeoloji, belə deyək də, tədqiq tədqiqatlarının belə də göstərir ki, yəni arxeoloji qazıntılar belə məlumat verir. Об этом можно узнать и из памятников, литера... из памятников литературы. Азербайджанский ковер отличается богатством красок, неповторением сплетением узоров и, главное, высоким мастерством ткачей. Azərbaycan xalçası rəng, ə, zəngində, zənginliyi, naqışların bənzərsiz toxunuşu ə, ə, və ən əsası toxucuların yüksək maharəti ilə seçilir. Zdavnich Kremyon azərbaycanski kovryyı вывозились в другие страны. Deyir ki, qədim dövrlərdən Azərbaycan xalçaları başqa ölkələrdə ixrac olunmurdu. İx görmə увидеть на картинах европейских художников того времени. Onları, deməli, bu xalçaları xalçaları o dövrün avropa rəssamlarının rəsmlərində görmək olur. Эта картина, например, Ганса Мемлинга Мария с младенцем, портрет молодого человека Ганса Гольбейна после Карла Кривелла Возвещение Доминика Морены, рождение святого Фомы и другие. Burada deməli göstərilir ki, məsələn Hans Memlingin Məryəm və uşaq, məsələn Gəncin portreti də Hans ə, Golbeinin, Marko Karla Kreveların da Meneka Morena'nın, yani hamısının deməli rəssimlərində görmək olur. Aha. Tak. Ana kartinə Gansa Golbeinə poslı, v sentrə izobrazhena etajırka pokryta azerbajxanskim kovronge Gancə Qazaskaya şkolası. Deməli ahaq qolbayın səfərlər tablo yəni rəsmlərində mərkəzində Gəncə Qazaq məktəbinin Azərbaycan xalçısı ilə ötürülmüş kitab deməli ə, deməli masa var idi. Samo vyrazheniye yəni özünə ifadə və spleteniye soçitaniye uşaqlar bu birləşmə deməkdi. Və gəlin burda indi suallarımız var. Kakim vidom iskusstvo yevlyayetsya kovrat kachestvo? Və burda əlbəttə ki onun maddən, ya'ni götürüb şey eləyə bilərik də tapa bilərik sualın sualın cavabını. Kakim vidom iskusstva yavlyayetsya kovratkoye soyeni galsel hansı sənət növüdür? M govorim dekorativno prikladno. A o чём говорят археологические исследования на территории Азербайджана? Tak. Для древне-а на это указывает Яня на Герсадр, Для древних жителей ковер был одним из основных предметов обихода. На это указывают данные археологические исследования, да? А чем характеризуется азербайджанский ковер? Чем характеризуется азербайджанский ковер? Отличается богатством красок неповторимым сплетением узоров и, главное, высоким мастерством ткачей. С какого времени азербайджанские ковры вывозили в зарубежные страны? С, дав... с давних времен азербайджанские ковры вывозили в другие страны. В картинах каких художников встречаются азербайджанские ковры? Это картина, например, Ганса Мевлига, Мария с младенцем, портрет молодого человека, послы, возвещение, рождение святого Фомы, Paslı dia bax bu rəsmlərin adlarını yazırsınız. İkinci, zəkonçite predlojenie v sootvetstvii s soderjaniem teksta. İndi bu mətnini biz tamamlamalıyıq uşaqlar və əlbəttə ki mətinə görə. Gəlin onu da yazaq. Mən bu şəkildə yazdım. Uşaqlar hansının, deməli, tak, tamamlamalıyıq. Yəni məsələn, birinci sual necədir? Ковер для древних жителей – это одна из основных форм его художественного самовыражения. История зарождения коврового искусства в Азербайджане уходит в вглубь веков. Например, археологические исследования указывают на то, что для древних жителей ковер был одним из основных предметов обихода. там буща Так. də də videonu dayandırıb yaza bilərsiniz. Tak, 3-cü tapşırıqda uşaqlar, образуйте форму родительного падежа множественного числа слов, словосочетаний. Deməli, söz birləşmələri verilib uşaqlar və onu biz родительный падеж множественное число, yəni cəmdə yazmalıyıq. Gəlin yazaq. Mhm. Və bu şəkildə olacaq uşaqlar. Deməli, Талантливый музыкант не дилер, талантливых музыкантов, наших родственников, школьных учителей, знакомых девушек, первых месяцев, старых деревьев, этих книг, старших дочерей, хороших друзей, ваших сочинений, исторических событий, известных писателей, третьих классов, родных братьев, этих площадей последних встреч. Да, так, давай. Мам своих подруг, маленьких детей, красивых зданий, младших сыновей, тех зданий, популярных песен, высоких людей, пятых рядов. Вот. Пущакель, ты имели родительный падеж, да? Там да, меня. Так, Пущакель, keçəy növbəti bizim tapşırığımızda. Və növbəti bizim 4-cü tapşırığımızda mətində "Одним из самых узнаваемых архитектурных символов современного Баку является Азербайджанский национальный музей ковра. Муассир Бакинin ən tanınmış, deməli, memarlıq rəmzlərindən biri Azərbaycan Milli Xalça Muzeyidir. Он расположен на Приморском бульваре, o deməli ə, bulvar bulvarda yerləşir. Deməli, dəniz kənarı bulvarda. Et originalnoye zdaniye v forme svyornutogo kovra bylo postroyeno po proektu avstriyskogo arkhitekta Frantsa Yansa. Deyir ki, deməli, bu belə deyək də, ə, ə, xalça formasında orijinal olan binadır. Avstriya memarı Frans Yansın layihəsinə əsasında tikilmişdir. Музей был открыт в 2014 году. Музей Кимин он Ондуртндель. Да, здесь у нас больше 6000 экспонатов. Это крупнейшая в мире коллекция ковров. Пурада Алтыменнаджай экспонатвар Буддийанынан би Коллекция коллекциясыды. Значительная часть представленных музеев образцов относится к 17-20 векам. Так, müziyə təqdim olunan nümunələri, nümunələri, yəni bir hissəsi 17-ci 17-ci İrməndə əsrlərə deməli aiddir. Sami, a, eto kovra raznykh stilley i shkol. Bunlar müxtəlif üslublu və məktəbli xalçalardır. Sami star eksponat fragment kovra Tebrizskoy shkoly ofchulu, kotoroy byl vydkan 17-om veke. Əngəli məxpanat fragmentidan 17-ci əsrdə toxunmuş Təbriz məktəbinin oft sulu qaçasıdır. Yar ki uzor kavrok çox müngəyərsə, o, Azərbaycanın müxtəlif regionlarının mədəniyyəti, tarixi ə, və təbiəti haqqında çox bir, yəni çox şey deyə bilər. Və uşaqlar, burada da suallarımız var. Mətna görə yazmışam. Mövliti verdini variant. V Azərbaycan s. Национальном музее коврохранятся Ковра хранятся свыше 6 тысяч экспонатов. А варианты. Составьте предложение. Бурдада, демяли. А, так. Самым старым экспонатом является фрагмент ковра, овчулупа, по шекелю, бы варианты дюйсты. Третье. Укажите существительное женского рода. Бурда женский род, гадан джинсна, коллекция, сора, часть и культура. Б, варианты. Для бурда дирки антонимами не является слово. Антоним Дейл яркий, блестящий, парлах демек табуллар. Так, бешта шахлар. Употребите слова в скобках в нужной форме. Демяле бурда. Мы ичинда, и Исилья без Демелия, Дюзен Шакильда, Язмалых, Демелия, э, родитель им поддержь, единственное, множественное число, да, ул -маладе. На празднике было много гостей ул -маладе. Наш город посещает много иностранных туристов, оф ул -маладе. Мне нужно выполнить несколько заданий и по-русскому языку. Мы уже проехали несколько километров, Он знает много слов на русском языке. Так, 40. В классе было всего несколько девочек. У нас нет времени на подготовку к празднику. У моего брата не было компьютера. Завтра не будет контрольной работы. Вчера было пасмурно, но не было дождя. Мягкий знак, наверное, «я». У моего друга нет переводного словаря «я». Я получаю много писем от старых друзей. у шахлар Демяли. Бұрда да тапмажаларды. я антоним к слову зной я в реке в тени густой и в бутылке лимонада а зовут меня прохлада зной isdedi да, demakli sarilik demakdi shoxlar я антоним к слову лето в шубу не, снежную одета Хоть люблю мороз сама, потому что я зима. Лето надо, антонимы, таки гыш. Я антоним шума, стука, без меня вам ночью мука. Я для отдыха, для сна, да и в школе я нужна, называюсь, тишина. Антоним, сяскин, антонимы, да, сахичелик, ты да, тишина. Я тоже, что и ураган, но только гость восточных стран. На море я гроза для шхунки, а называюсь я тайфун. Ураган тайфун синоним, да, похоже, да. Ə 7-dən və vəpelnitsya zadaniya po obraztsu. Şaglar görürsünüz, mən burada sözlər verilibdi və onu bu şəkildə bizə yazma nümunə verilibdi. 1 blocknote, 1 blocknote, 2 blocknote, 5 blocknote, çox az blocknote, bax bu şəkildə. Yəni ə, nə yadımıza salmalıyıq? Ə, deməli, 1 deyə sayı varsa, После числительного 1 существительное употребляется в форме именительного падежа единственного числа. Я не дыр. Один сайдан сонра и сим именительный падеж тэк халда гидр. Сюз. Два две дейрися. Гелин индеп бурда бурдада язым сиздам. yaza bilərsiniz. Deməli 1 yazırsa, deməli ondan sonraki isim iminitelni padej, yedinstvenni chislada olmalı, chislada olmalıdı, tək halda iminitelni padej tək halda olmalıdı. Məsələn, 2 2 dvedia yazırıqsa, onda, yəni 3 məsələn, 4, da 4. Ondan sonra roditelni padej yedinstvenni chislada olmalı desiniz. Сора бесцен, например, бесцен, Ирмия гадар, родительный падеж, множественное число до да гедер. Он нан сора, мэсэлен, много, аз, э, мало, так, много, мало, э, несколько, bir, неча, несколько, э, сколько, неча, терися, он да без родительный падеж, множественное число до да язерах. vaxta şəkildə olmalımdım. Nə üçün iki sılda? Gəlin indi bunlarda yazaq. Mhm. Məsələn, одно сило, silo". silo sözü verilibdi burda və yazırıq. Məsələn, одно сило. Niye adno yazırıq? Çünki silo ə, orta cinsdə, düzdürmü? Sonra два сила. Niye 2? Çünki два ilə bizdə kişi cinsdə və qadın cinsdə olan, ə, üzr istəyirəm, kişi cinsdə və orta cinsdə olan sözlər два ilə gedir. 45 сел мало-много сел. 41 турист, 2 туриста, 5 туристов мало-много туристов. Одна корзина. Уже корзин. Две корзины, пять корзин, мало корзин. Один дизайнер, два дизайнера, пять дизайнеров, много дизайнеров. Один век, два века, пять веков много веков. Одна комната, две комнаты, пять комнат, мало комнат, много комнат, я я забилярсенгас. Сора. Одна страна, две страны, пять стран, много стран. Один музей, два музея, пять музеев, много музеев. Одно озеро, два озера, пять озер, много озер, де я. Бу шакилда, да, демали, я забилярсенгас. Бу Бу сёздар яздых. Так, bir də görsədim, tam görsənsin, çünki mən telefona çəkirəm uşaqlar. Tam da sizə görünsün, videonu dayandırıb yaza bilərsiniz. Və ikinci, tak. Bunu götürəm və bu ikincidir. Məsələn, одна тарелка, одна тарелка, две тарелки, пять тарелок, много тарелок. Один компьютер, два компьютера, пять компьютеров, много компьютеров. один космонавт, два космонавта, пять космонавтов, много космонавтов. Один этаж, два этажа, пять этажей. сорок мало этажей, много этажей. Одно зеркало, два зеркала, пять зеркал. Много, мало зеркал. Одна кукла, две куклы, пять кукол, много кукол. 1 teatr, 2 teatr, 5 teatr, çox, az teatrlar. Ya siz zəbiləşsiniz. 1 balıq, 2 balıq, 5 balıq, çox, az balıq. 1 pəncərə, 2 pəncərə, 5 pəncərə, çox, az pəncərə. Bax, bu şəkildə deməli yaza bilərsən uşaqlar. Tamam, göstərdim. Mhm. Вя ахорензитапшироумзварушахларбурдам. А, укажите лишнее слово в каждом ряду. Yani, город, узор, река, мост, а, Да, например, город, шахар. большой, бюй, красивый город, например, Ола шахар, современный, муасир гадим шахар. так, мудрый, ёх, бурданс шеher, узор, нахаш, яркий, красивый, красочный, сложный, прямой ёх. Река, широкая, горная, глубокая, бурная, ледняя ёх. Мост Körpü kamenniy, noviy, malenkiy uskiy obelel, reskiy yoq. Bax belə uşaqlar, sağ olun, görüşərik.